Ja gut, scheiß drauf. Jetzt loss ich. Wie viel loss ich frei? Zwei oder einen? Machen wir zwei, hä? Und dann setz ich da den da her. Zwei frei. Geh weg da. Der muss auch weggehen. Balken, geh weg da. Und dann kommt da wieder ein Fenster. Nochmal eine. Ja, pass auf, wie schaut denn aus? Kann man eigentlich lassen, oder? Das heißt, wir machen da drei, dann zwei und dann nochmal drei. Ja gut. Auf der anderen Seite natürlich das gleiche Spielchen, gell? Ich find, die ganze Sache schaut dann ein bisschen moderner aus, gell? Weil so eine rote Wand schaut irgendwie beschissen aus. Sag das. Und dann haben wir gesagt, wie viel haben wir gesagt? Zwei freilassen, oder? Das weiß ich schon nimmer. Zwei, gell? Zwei rot und zwei Fenster. Bei geheimnisvollen Soundtrack. So bau ich daheim meine Fenster ein, gell? Eins, zwei, drei, gell? Passt schon. Nicht, dass da was nicht symmetrisch ist. Sonst sprengt das ganze Lager in die Luft. Okay, Buam, wie schaut denn da aus? Jetzt hab ich da 13, gell? 13. Und eventuell brauch ich noch irgendwo einen Aufstieg, oder? Ein Aufstieg. Geh mal weg da. Oh Scheiße, da ist was drin. Ja toll, jetzt kommt nur meine schön. Ich Volldepp. Pass auf. Ein Rot. Machen wir da ein Rot. Und dann Fenster. Da mal zwei. Da ja. Ja, warte mal. Oh Gott, die Plattelkisten. Das verdammte Luder. Ja, Plattelkisten. Bei der Fenster. Fenster kommt da her. Da haben wir selbstverständlich den gleichen Krampf, gell? Nein. Und in der Mitte vielleicht. Ich weiß ja nicht. Machen wir vielleicht nur noch eine Reihe Fenster oder ein 3 auf 3 Block. 3 auf 3. Ja, muss das sein? Ein Aufstieg. Ich könnt mir aber einen Aufstieg auch da machen, gell? Ein Leiter oder so. Oder ein Aufzug. Was hab ich denn da noch? Ach so, meine Öfen. Was hab ich denn da alles? Eisen, na, da schau her. Wie schaut denn da aus? Ach so, alles voll. Geil. Ich glaub, das war die Ausbeute aus der Höhle noch, oder? Ja, pass mir auf, meine Plattel. Meine Plattel. Die wirfen wir einfach da umme, ha? Ah, da ist gar nicht drin. Blödel. Oh Gott, schun übel vii. Natürlich is sie voll, gell? Ja gut, hilft nix. Blödel. Wobei des relativ schnell geht, gell? Wobei, des geht relativ schnell. Pass auf, die geschredderten Blättel. Die geschredderten Blättel kemmen ebenfalls do rein. Also wie gehabt, gell? Des heißt, Kisten weggert. Du do rein. Un do die gleiche Scheiße, gell? Ey, scheiß Blättel. Weg damit. Un noch e paar. Hat aber ganz viel Blättel druff, gell? Ja, noch emol. Ja, do is aa noch voll. Ja, pass auf. Alles do rein. Ja, so hammer des Geklimper, ha? Do mol weg do. Do kriegt er en Anfall. Un des is de Eingang. Jetzt schreddern mer do grad Blätter, gell? Des is nämlich Kiste 1. Des kummt weg do. Un jetzt hab ich do meinen formschönen Eingang, gell? Mehr oder weniger. Jetzt muss ich grad noch, pass auf, meine Fenster setzen. Mehr Fenster. Un do mach ich jetzt, jetzt is die Frage, gell? Grad oa Reih oder zwo? Oder drei, besser gesagt. Wenn, dann drei, gell? Wie schaut denn aus? Moment, von hinten. Geht, oder? Kann ma lossen. Ja, sag emol. Bissel was zum Futtern. Pass auf, do hab ich Fenster un do drüben hab ich Fenster. Drum genauso. Des heißt, des passt, oder? Erst emol. Jetzt kannt ich glei mol. Was mach ich jetzt? Meine Schädel, ha? Pass auf, do war nix drin. Do hammer Slabs gehabt. Des Slabs. Dann schreddern mer do wieder Slabs, gell? Ich weiß net. Dann mer do Kisten her, ha? Wobei, tu sie. Damit's weg san, gell? Do hammer Licht gehabt. Ziegel. Herr un Frau Ziegel kummt do rein. Die Farbe. Der berühmt-berüchtigte Zaun. Natürlich handgemacht, gell? Moos. Moment. Ah, do hammer gar nix. Na gut. Schädel kummt trotzdem her. Dann schreiben mer do Wachs. Glas und Sand. Ja gut. Treppen und Dächer. Fenster und Türen und Sticks hammer noch. Dann hätt ma des, gell? Wo soll denn des sei? Was hammer gesagt? Fenster und Türen, oder? Und natürlich meine Sticks. Ja gut. Weg das. Jetzt hammer die ganze Sach verbreitert. Die Lampen, ja gut. Die muss ich noch versetzen, gell? Aber soll des sei? Ja, bist du deppert, hä? Was, du Schädel? Da genauso, gell? Nein, net da hin. Ja, da muss ich. Jawohl. Und dann kannt ich noch meine Kisten hinpfeffern, oder? Oder loss ich es erstmal weckert? Ich mein, des war schon ziemlich übertrieben, gell? Da war ich größenwahnsinnig. Ja, pass auf. Jetzt tun ma da. Was tun ma da? Ich tät sagen, erst einmal Dach auf, oder? Mein Platteldach. Ja, wie schaut's denn aus? Wie komm ich uff? Moment, ich bau mich uff. Jetzt kannt ich da vorn eigentlich. Eigentlich kannt ich des ja bauen, oder? Oder schaut des schäbig aus, hä? Ich glaub, es schaut schäbig aus. Des erspar ich mir. Der da hier, was hammer gesagt? Schon, gell? Schau dir einmal, wer denn des schon wieder, hä? Des is der Typ von der CIA. Oh. Krabbenalarm. Der da her und dann war's des, oder? Erst einmal. Wer schreit? Hier wieder schön. Na, ich sag's dir. Der spielt mich nicht mehr aus, gell? Nach Strich und Faden. Pass auf. Etwas hurtig. Ja, sag einmal, ha? Ja, pass auf, da herum. Machen wir erst einmal. Erst einmal da her, gell? Moment, nicht runnerplumpsen. Nicht einmal hinnerhau. Also, bist du deppert, ha? Hat dich des da erinnert? Des Gesindel rennt da einer. Ja gut. Es war ja offen, gell? Tag der offenen Tür. Kommt die Minisau auch noch. So, meine Krabben, geht des freiwillig aus oder muss ich rauf? Ah, ich seh schon. Ich glaub, da muss ich Gewalt anwenden. Und ich glaub, bei ihm genauso. Diese unverschämte Sau. Schaut do aus. Also, Moment. Muss ich e bissel umgehn. Un der vorn muss ich aa noch a Reiche bauen.